whatalo fatu ile mafuta mai malo tatu watu no uvi ele tu tatu ile ne ya uli matango fie au leki aka kwa sima mesi kanga fo awoli manuia Kiora and Malo Lei Samoa Tonga Fiki so se tunu mafuta mai ne uli o te whatalo fa te oe awoli manuia awoli fia awoli sauloto awoli manumalo ni ele to tatu ile ne ya awoli matango fie ole asi Friday fe mai lo makua yay it's Friday mo tatu ia ile fai unga ole nei vai aso fo ile vi inga ile atua aso tolu sfulu nei tai au aso tolu suma tasi ona tatu fai mai lo nei ya January pa January ai ka ko o aku foi pola foi si sa February le la sa wai pe sa okay pe sa le okay ya alela vi ile tua fa tai le tua lo nei ilona matautia ya le wa tatu dia mai nei o le so tolu se fulo January le wa ye tatu vi ia le tua le mama le mai lo to so fua ya malo wola vai foi tatu fa fitai fa tasi le anga le mai lo fo le tua le ala te fa lo fa tuai lo fa lava le malu tatu tunu ya o lo mafuta mai lunga tatu pokalame ole soul food le fo o tatu ye lunga pokalame soul food vi ia le tua le nei o li matango fieta tonu fo ile loto mananga o lo manuia mea uma ile lo fo le tua ia a fa pe fo ngale kaule fa le kongule vai mai le tai au ia anga mai o mei tatu mafuta i lunga tatu soul food o mane ngalo like and share tatu pokalame muli fo ne soul food nei vai aso ia matato fa to fai lava se o fa ba be dai cara jokes ia auni manuia ia ila to mafuta mai America Samoa America Samunta ia New Zealand o Australia o le nupa i o le atua talofa lava vi ia le atua ia tato aulia foi la so tolu se fulu wai e na ilu matatalu tato te aulia nei le fai unga nei mai masina o tato yai ia vi ia le atua le ala kako say goodbye out to ya January foi ni mele le sa tutupu ya January avelo fa tai le tu foi ni menga fa le pe melo makua ya nga fai mo ka pe ngai oi mo la January so ele ni langa u fale o January malu e ma ave fa fita o ya February malu e ma ave dai e ke ka mo ai take le me o nga mo February wa ke le lo fo sa wa fe pia la sa wa po sa fa kifa po sa la foi la ya wa ku le e u fale e ma le loto fia ma le loto fa fitai ma le loto le tu mo le ingo le tua lo u fale ati ya February wa le sira ko ya ulia mai February le sira wa fo le kulang le ngale fa nga solo le nga o ma le wa tama futa i no prokalami fa tai le tua i le ola ma losi fa fo wina ia vi ia fa le tua le fo tatu prokalami ne o le tau ne ama tau i Wellington ne okay fine very nice ma nai le la Yesu sulu ma na le la i nei makopiko ke lo lai Samunta Malaysia ma ngale mafuta ma America Samoa pe mai foi la ko via pe mai foi se kale la ko ama ko Samunta ngafi o vai aku ko kele la ko ka fai ki o kulang fe ngale le kimu ai foi ke me ngale ya o ngale tim me fa su waile le la we sa o lo fa ku se ko kimu e pure ale aku ai la ngaka ia to tele tanga to nga text me mai kwa seu kele kimu se pa kulo ma ai okay mai venga ya nga venga le fa ma lu wai nga mo si vai nga le ka le o yer swa vai usala la ele fie vai nga ya ku fi sa mo swa vai ai ma ko happy joy ya vai nga le venga le fa ko ma wole swa vai ia ai me se foi la ko nga fa ma sio ki swa vai ia fa talofa le u asuma mal minute te enele tulai lua nei mai nga la uli le tato te lunga fa talofa e mua wa ku fa talofa o nga wa ku la matato so food se me ai fa le nga foi mo oi ma so fa so foi nei uli le lava so o mai lava tato au tu pe nei vai aso ya la so o me rinki me aka ko le uli saula le so anga ya ko vai sima nga le mafuta mai lunga tato pokalame o awer wa ku uma is watching is like is share al wa ku uma fa talo fa sunga ya lina yese le va ngale is watching au uli manuia le lo fo le tua
sa ma le sunga ya Depi Samu a uli manuia le lofo le tua e hai to my sister Gemma Philly le mafuta mai ma le sunga ya Taupo Samoan AOG ia patalofa tu le sunga va vengainga ia ma le faletua ma le kalesia le mafuta mai lunga tatu pukalame vi ia le tua lo fatu. God bless. Ea fatalofa le sunga ya faletua Rubina Jensen all the way from Ausitalia Osi mai ke inkere Osi Ru talofa a uli manuia e le sunga ya Josio le mafuta mai a uli manuia i le lofo le tua sa ma le fatalofa Rubina ve mai high kicks ma lo manuia bukalami alofa atu foi ya tu e male ainga sister vi ia foi le tua alofa atu i le sunga lo fengainga mai se no falo nei uli fatalofa fa sunga ya seve lua i le pou yese lo mafuta mai a uli manuia la sunga ai mai se siva mai ale tinaya sala iva a oli manuia mafuta mai nai sabunta i solo fuata e papa ligi talofa a oli manuia Selina amen le mafuta mai sunga ya lei au lai e talofi e a oli manuia sho antia hi oli lo makuo o joy fatalofa tia oli ne oli so fo manuia la fino le tua mafuta mai la oli tunanga fo ingale wa oli ka lengi ve ngale su la mafuta mai oli kusola ekipi ya mesu isu ya oli masaul fa kalu fa oli baile ofo ai fa le ko su ia matalo te oli an mai sele ainga mafuta mai nei ya oli ngai nga ia ma ko Wellington mafuta mai ia le so ansia oli ia male ava petia su iso ofu brinki mai ya so kamola rinki oli lo fonga fia ia lo vanda oli hi oli manuia sunga me ripata avao ia an mai so sister yang ale lei kusanga le sawa ngale lei u mai lang ke fungala au pe u mai nga isanga tina sawa oli manuia sister ile nei ya oli fatalo hello my beautiful sister Rona Lelea hi our holy manuia beautiful family love you all God bless ia malesiva mai o ke alo ke siva aka kulo makuo ai fo o anga le o se vai anga ngai o le alo ko le siva ka ka le anga le o ko le fit ma lo le siva anga le a holy manuia ato uma mafuta mai vi ia le tua se fulu pangai ali le mafuta mai a holy manuia kiora a hele mai malo au pito malo ni bula minaka everyone bula namaste and konnichiwa bonjos ya wala hello laketa talofani okaj o pretty show kama ya show de ai ngale nei patalofa tule sunga fatua ya anatongia le mafuta mane oli all the way from America Samoa ya sama fatalofa le sunga fatono tato programe le sunga Mikael le Beretta fa feloa in fatalofa la ingo keriso so ifo mamelo sunga fa fengainga ma fatua oli no lunch ele ke ai sesi le okay alive oh yeah lunch or no lunch still praise the Lord ali oli I mean angalele fa suanga angalele pe ye se lunch pe le ai yeah okay fine na me umele lo fa le tua li ia le li talofa beautiful sister Kika talofa ana tongia talofa lo sunga basta mai vi le tua fe mai angalele I will miss you Jan pe no ngai usa ngai me le nga kupu ya angalele le angalele fa pasi pe Jan talofa beautiful sister angalele ye salva talofa siwanga lea anatongia na fa talofa ya angalele yeah watching from Lauli America Samoa le salva talofa sister ya anatongia to mawa tule inga fa vau hallelujah talofa la sunga basta Mikael Beretta and beautiful sister faltua sister Sarah Beretta love and miss you all family yeah sawa lava fa talofa lava ya viele to fa talofa sunga ya misa watekini le mafuta mai alu fa fita ya February na ya fa pa fika ana kusa ve me alu fa fika fo ingale ya February wale wa umaku ya January ya alu lo oi aya fale lo oi ya te fa fika me ngale fa kanga kare se fa Holy Maria, issue is welling, is Pinky beautiful. Yeah, is me is here in Wellington. Yeah,
Is me is good. Sa wal fa talofa il neo Grace Samoan Assembly of God talofa oli manuia ile mafuta mai ale ekalesia le vi ia le tua fa talofa fa sunga solo muali lo mayava lea mafuta me no tatu kame vanga is watching talofa lava. Please host be mowang ya source kimulo be. Yeah, sawa lava o le tawa mātou nei Amerika Samoa to uluti munga i niso taimi. Niso taimi. Nongo wingala ukango i whai aku tala le tawa siwanga lea to ulu vā solo wai timu. Pesa awa wali ana tongia. Wai kimu ni spiko. Ia mo ia kimu ni spiko. Yeah. Patalofa ile sunga ya Shalom shalom vi Yesu lelei. Patalofa na salava uiva. Hi beautiful Gemma. Sawa lava. Kasko akena lo patalofa. Ia, sama fatalofa a mata aloa ia i le vai aso fol tatu au nanga mai le lau mua au kilani nei mo le tatu station uma Samoa, Australia, Amerika, Samoa, Hawaii, ma New Zealand nei. Wow, vi ia le atua. Vi ia le atua. Ia le vo fai loa mai le sunga ya Mikaele. Ia mata le vai aso fol au nanga au kilani. Ia mo le lato station foi lea i Samoa, Australia, longa winga la lela ko fuala le tunu uma wow vi le li va tai le li ia foi malo foi la sunga fa fenga nga ngalue. Hello to all beautiful faletua and sisters ki akono fai la unga matua maso sitasi mafuta ne uli ia fa talofa nga anga le la sa wanga le la ka ma fai ma yanga le va tai la va dia lo fa oli ia manuia foi isu inga le ne yaso va talofa la inga fa tua ia sa va fa on me ako ole ka ko ke nunga fa talofa wai unga ran fa talofa ka ko fa me I lola ia lea I singa fa tunga foi ngale fai pa singa urue ka ko me merele ka ko so food fe ka wile walo su 5 minute te ai nele tu la lua nei oli ia ole la me mai langa fai ma fai singa ko ma foi ngale sunga ya Sarah la salo is watching wai ngala is watching ta wale lei dia va Chris is watching. Hello fa manulu ao fa mui is watching. Hello Derek Leo Pepe is watching. Hello. Yeah, fat sama fat talo fa lei alwai fat talo fa sister in Christ we leli from Las Vegas. It's 5:24 p.m. manuia omnanga. Good evening. Bangalu ya wa. Mangkole si ngala good morning or lesi ngala good afternoon or lesi ngala good evening. Kiki aku nice there salfa talo for my all the way from Las Vegas. Marka o mele na to time yo ma tole o lua su 26 past 2 I ngais I Wellington alela mai le time le o I lua fiafi o I swainga le o I America ha talo fa to hola aloha and talo fa lava anga le sister I let to I mai lo no winga wo uma le time le lunch break seki ise ngale sawa happy joy ko nga ke wa mawo boss fire o talofa malol fola manwia fa talofa nga josio to ulu fa ali I te ese vel pa nga fa nga kawa nga le usa to ulu va to ulu fa ali I fo ki sunga pipita tu vi ele tu talofa lava telesia ete wati Partai sistema pokalan matongo vene oli vi ele li mafuta chinei Samoa top security alofa atu mafuta melai samunda ile mahenga top security ile mafuta mele sunga ya pipi tu vi ele tua malo vole ngalue malo vole fai vale ne yaso ya leo tatala malai tatu so food ne to sanga ya uma tatala lo ia tatu so food vi ele tua malolo sai malolo tawa tai ya sawe lava ya tawati po tawati pauli le is watching ya talofa lava fe mai ia josio matou lea a good time ngala le sik we ale le kaimino mai ai o sivaanga la ia tatu fa talofa na ne uli ia va pe foi ngale na si lo kanga me lo ko mengi lo fa talofa e ma fa nga sawa oi Makang natang habon ate Rona Lea for us here in Philippines. Mahal kita. Angelina mai leoi ya mafut sa mai saufa Filipino alo matua oi foi. O Gemma lango Gemma pe Gemma isonga pico Filipino. E mahasang ya lang saufa talofa asunga ya Gemma watching from the city of lambs and cows and chicken. Kay Kelab City.
O mera nga le mafuta mai so sister ya anga le lei. Ea, mai lato o mafuta mai o na ingalo like and share tato pukalame ni uli fa po wai lava le ki isi ape kango share ile messenger. Kango share tato pukalame. Wai lava lai fa ko amba wa mai. Ea, sau ma sau fa talofa, sau ma sau fa malo le uli langa le tato te fainga mai eingo le uli. Ile tino la lea, wa le singa o fai le lunch pe yo anga le leila wa nga e fai langa lunch, le ala ka kope mai a fai ngau text anga le lenga i ke ua koe al kukum, ai le unga menga fai anga te, ai fe mai lo ma che ma ka ofi nge anga le lei, ia ele lei lava le fai o langa luenga ma futa atu po kalama tango fie e mau ai foi le joy ma le ata, ma wai pele ma lo se su ye lo la e o ka kaisi io e ka ko ma wai fai singa ma lo longa oli fai singa ma lo longa fa talo fa inga pele o le atua so fa ma lo Yesu ke riso ma via lo fa longo God bless fa tai sunga nai a lei alwai e o tato fa talo fa na ne oli talo fa te ele ma futa mai nga wenga fa talo fa te ele ma futa mai mota malawa fa talo fa te ele ma futa mai lunga la tele fai ma le lo sai lunga la tele a wote nati ma e ka mo fai va ver Friday ma ko lo tato ele so fa rele ia maua e oe se so fa rele manuia so fa rele mule nei foi te ma sina o tato ia ia uma kwala so fa rele o January ala okay fine aka ko talo fala vatino ke riso fai sto to atele wale ma fai ngala ula mati yoe wa ku ake li asima e ngasia fa talo fanga chema ia ai olela ka ko me isina fatunga fai mai sau siva fai mai sau siva ma sau lue lunga tato pukalame ngara ka ko ko fa me I mai al tato pukalame alu waku la ia ma le tato soul food por me ai fa le nganga mo oe ile nei uli ma o fo ile nei uli ea ka ko fai va ayala ia le se ia fa mai al tato pukalame ile nei uli ea siva mai Lola atoa Tua ele leulina
te whatalo whaati te riu ma tātou por kalame le newa enga le aoli ma nei a upol pese a wha maoni le alofo le atua ia te tātou. Ia a lela kako wha me i whatalo whaatu i le sunga ia ulu whale vanu e Sarah le mafuta mai. Ia ma le sisiva ma alole sa asa e sivaenga le siva mai talo wha show sister ia ma le losa and Tasi Kuresa. Ia ina tau le whatu a nga i mei lunga tātou pukalame vi ia le tua malofe le sunga basta mai. Vi ia le tua le nei auli lela kako me. Kako wha me i loa ia le tātou au tū o le nei aso. Whamele au tū nei lunga tātou pukalame whai ia vi ia i le atua. O ana nafi le sa tātou tala noa i le tulanga leo le whao ngā te taurua le avanoa. Le lava tātou te tuli tātou au tū pei o nau mai le aso lua ma le aso lulu se ipa ia le nei aso wharaili. Ia, whai ia vi ele atua whao ngā loa te tau loa le avanoa. Ia, pei o na tātou wha soa fo i le tala le tau waso. Le ana wha malo lo, ngas malo lo, sauro marka waso whao ngā le avanoa. E whi mailo ma le au tua le aso nei. Whai ia vi ia ele atua. Le sa tātou wha soa wha nafi i le tūlanga fo i lea i le whao ngā ina fo i o lou. Le alenga waa le tālenio ia te oe ia te au ia whai ia vi ia ele atua. Whi mailo so o ngā tātou au tū. Whai ina ia vi ia ele atua o le a le vala au le atua vala awina fo vala au oe maha le atua taleni o fo ai le atua ia te oe ia fe mele fa manatu o le nei auli whai ina ia vi ia ele atua le fe mele e feso na ono fe pe ono mai awane fatanga au na pei o e fa fi tangata ia fa pei o ona ke wiso e whai le fina ngalo le atua ma le loto longo winga e taua lo ta au na le atua ma le loto ma le fia o lo au na atu le li ai le o le tangata ia longo winga la aku sisi tu le ua tato yai i le whaasoa pei o na mata mai lava i le asolua tali le atua le mana onga le tau waso i le luka na e sunmal valu le sa tato whaasoa ai whaasoro solo me ala i le o me le sfaraile nei fe mai le sfaraile o tu le sfaraile nei whai ia vi ia ile atua a wha o ngalo ona nafi le sa tatu te no le wha o ngā ino aso o le nei o langa o wā aso nei wale anga lona winga a wha o ngā oi maa le atua lona winga he whai ina ia vi ia ile atua awangi e sau wha kumukumu lima vai ngā le ngā le singa wha paipa ia le vai ngā le au wha paipa ia ai au whaingi e whai ngā le e kia au ngā wha pēra ki kino meni skahaka awa te whai alo au nanga i luma langa e ke mi like whai ai lumo tangata i le vaai ngā tangata a le vaai le atua ia te oi maa kwa sa oele senga kwa no kura langa foi o le atua e ati langa sila whanga i o tātou loto le whai mai le upu le whai le atua i le atua ma le loto ma le fia o loo e au na le atua ai lo tangata e le skemi wa e fia whai a se mele lei mo le atua e ala ngā nuenga le atua kuka ia o e o manatu o tangata fe mai o e kia laku lo e whai mea le ai le vaunga o e le papoki winga wa o le wakao mi e le whai mele lei o e ai whai a mea umma i le ina ia vi e le atua pe o e whai kala pa wale mea ke ai au pa wale mea ke ai o e lai sa au le loko o e maha e whai leo au nanga e ke leo wha fia le tangata a lai ke sau e wha fia i le atua inga ia ki le o ngā fōa e le atua mea le lei ma mea fō wa o le lalangi angei e sa au e le so wo le so whenga o le o langa ngei a le lei e whai kala a le anga e whai kala so se mea ke rau ke whai kala o e maa o le tangata e malama le fina ngalo le atua fe mele wha manatu le auli nei whai lau maruenga whai lau tautua ina ia vi ia ile atua o ke whai a whaingale le ke whai peke whaasipisi umaka i le skanka po wai le siwa penga e whai pe whaasipisi umaka whaingale pe whaasipisi papo o whai se mea le skangaka i le i tūlanga tono le ka le sia o la lai whaasipisi pa maka ku e lai si kusai i le vaainga le tino a le vaai le atua i te tono o lo toto me mea le atua wai pawanga mea dio ma le atua o le loto tangata e ma whainga whailau whatinonga i le lei mai whafo a oku kongu ye sa awailo le ori supu e mihi a ko e misi a ko lua whai ma le loto ma walalu ia e whai wa o le mea sa awaia ninga alanga tau waso i le la o ke kama mako a mai e whinga le whamanat ia atu nei mai aso si koe pālengi a ka ko soul food i le vai aso muli o le masina o Januari le tatu iai
e uma ku se ka walanga ku ka waso ai ka mia vai nga fe mai babao vai nga mua o le mea ngai o le aka ngai mai nga e vai mo walalo vai nga iska waso le vai mo walalo ma ku wa ile ma se ma fau ku se le o help foi nga iska waso inga ia ko pupula nga le pa wala mea e ri ke me ke ka pe nga fa so aku e ri ke mi la ke ka fai e se melele alu wa ku ale si pingi ro ma fa mai maru ke ni e ai al vai nga la le ai vai nga happy church vai nga ko mu o ia ngai polo ngai oi e ke me fa penga e happen ma kupu me fa penga ke ia le wele fai le mea nga ku ele atu lo loto nga fai lo ele atu e ke faia ina ia vi ia ele atu e ke me fa penga e o mea ku kupu le langa e me tupu le langa o le si fo ia la pe au ma e mai le ai ka ko ku se le manga vanga nga ela ko nga ruenga mai nga le fai mai le ka ko fo e fai ngo se i longa e aku uma le kale se fo ka kwa nga fa penga bia nga ka o nga ruenga nga fa se maka e vai nga skanga vai nga le fa pila fa se pa fu eu vou fazer sempre para olhar se fala vou fazer sempre para maka vou olhar se fala ini ai pensai ai se sempre para maka ia ole fa manatu mo e ma so me fai like you know so au nanga e apalai fo i ka lengi e me se fo i so se ngaluenga ele nga ka foi con le kalesia e ma fai apalai tono ngaluenga lo e fai ngaluenga ai ia fai me uma ele o lo me sti vai nga foi ngali ai nga o e ma le atua nga o wa ma le atua e sila fia me uma wala kala kanga ngale power me lo ia okay ia ba wa ma le loko au le fai le melia ma le atua pa wa nga wa o pipo ia fa penga sa o ia kala fa lo ko inga sa o le malo pipo nge o kala o le si foi e fa vai o ngal kala anga vai ka waso le keminga ba wa ku e vai nga mua ele pula ka waso ele pupura ka waso ele ro ka waso vi ele ro ka waso fa nga so lo nga olanga ai fe mai lo le aso mulu ngai ole as for rele mulu ngai yang wali fai me o mai vi ia ile tua o nge e fai a venga le e ke vai a kwai ia you know ia vi ia oi I'm sorry dear le ai mas ka ko vi e ma kwai mama wa o ma se vi inga yo la vi ia oi e ku le e ono mea ia le vi inga e le inga ko mea ka ko mai ama ko ma sa ai Pokemon ko nothing ka ko ai fa taila tua o le ta leni o le anga va langa fa anga va ai nei o ma o le tua ia le ala ka ki sawe e fa o ngai le ola ma le taimi na mai le tua ma le ava noa inga ia tato nga lulu ai ia ai vi ia ile tua fa ia me uma inga ia vi ia ile tua ia au fa ingi pika ko la so nga o e fa la ko o nga mai ko fesiri ia Yesu po o siri ku so le bele le kau ku ka ia ka ko kau over fia siri manga awai sa wer pese lo makolo ko vi ele ni ke la ka ko nga e ni de ka ko nga lulue inga ia vi ia ile tua o langa e once alo e lunga lo vi inga the blessing come down e alo lunga lo vi inga ai fa manuia mai le tua ia te tato e le nga vi fe nga le sing a song like that a o lau nga lue o lau siva so o sko inga me ke faia o lo o langa ia so fai so e vi ia ile tua e fa manuia la le tua ia te oi sa wala o so ofisiri a Yesu ai fa singo Yesu fe mai ale pe o ko kamai ki mama yo nga ma fa e mama yo ma fo fe mai lo ia Yesu kali ile au so kali Yesu fa o nga ka mai ki ala so pe ke fe mai le wa ala po ala so ngena o he le sau nga o Yesu e ave ai de mi inga ma le fa ane tanga ai mai ko fe sili fe mai masa ma fe sili ya ai foi ia Yesu fa mai po ai sili po ai sili reis ken fa penga e alu o nga fe mai oi so e pe ia o ova kere ala o ngau i le bani so ia ngale ai faulo e alu o ngau me vai ele disse o ngau ai vai ko ele le che ma si vai e far ke me vai ngala ia o na o ia e far ke me vai fe mai le kala ma sang yang already si vai ngau vai te ale fe ngira ko me venga ka ma sang e far fe ngal venga
I mea whaingane le youth ma sainga karu. Ka ke wha alongo wa mai. Ia o tōne ma tautai au. Ia whai mea umai ve. Au wai ke pole kanga whaingane lai ku kase I whaingane. Kama whaingane pe sau ai le vis. Au ke wari. Pia mai longa kua au le wari fua. E le akua, e le atua le wha masinonga le tangata na. Langa e ango I lua. Ki ngā ingai oi. Ki ngā inga mamau oi. Ke ia wale le lei fole loko e whairo au nanga. Ia ma ke ia wai anga sala koe fua. Ma e ika I fua. Ai ole mea ia. O langa mai e le atua le manua. Ia oi ma. E whai e lo au nanga. O le ale. Le au nanga po le ale anga va al to mai ngā wako e le atua e te oi. Whai avi ia I le atua. Awangi e whai ful kangaka. Langa e kaungi e wha fil kangaka. Ia, ngale umanga pe mai, kwa okay ya o kwa oi, pawanga, ala lisi me mama mai, lisi me. Ai kaunge fa fia le tua, ele ngaka nga fa afo ele atua manatu, e ke ia what happened there me afo, e ke ia la kuaki dia nga, you know, e fo wa I mai, e fo wa me uma ya te oi, langa ai kaunge fa fia le tua, e finga le ad me le kua le mea, pe o nga me ma tai o nga e ongo. Ia, e mua isa I le, kaunga e me uma me le kua, o mea la le vai me le kua le ni le oi, e fa o popo le kua pe sao ia, e fa ka unga lo makuanga le motiva, ia sao le motive e fai ai mea, pa lo makua fa sa mo le motive, o le mea nga le ni, ia sao le motive e fai ai ia, you know, o nanga I le atua, e le roa opo le ale mea nga kou furu ai oe, po e fwese me wa alu kuka ia o ngā tangata. Langa o lesi kua inga ngā, lesi mea ngā ringa kau kuka ia kako. O le kilo folka ngaka. Eva aia oi le li. Na oi, awange lesi fai ke me kera koe fai mea uma lawa e lua fai. Fa pero e le poko. E ila le ke me e sa wal kamanga. Ke ia lea wa eva ai ma walalo e lisi kangaka. Ke ia leo fe mai, man, wa okay, ia le poko le ia. Awange a velo poko ma lo poto. Male tamau a inga. Ke ia wa mahalo si le o peia o la whanga u maswa inga le. Di ai e le ole mea nga le mga o le atua e mana o le atua ina ia avea oi maha o se whaamanianga e le ngata na whaamanianga ia whaia mea uma ia vi ia i le atua you know we whaaloalo oe le whaaloalo le si whaunga ai laku le need mai e whapenganga no e uma I fo makua I fia ko I fia e le ngaka inga manguia lesi ia ma whai keke fo ia I whai keme e laku e pe fia poko whapenga ai sawa I kusalo e ma whaua e o ile atua wa ile ilua whapea wa ile ma whaua le atua e mele po e o ile kuofe mai o poko aku le atua oi sorry tia ngale sawa e sufe mai ngofola inga so wale whaunga me whaavale vale le ngofola inga malau pokonga langa wa e fia siri kere so walu le whaunga me kangaka fo inga le kere e ke ngai wa ai whakau wa ai kuse kere I wa ai ingi mele e yeisonga nga wa mua sau wale kua whaunga le kangaka nga whaamai nga lo oi maa le fia poko ku vai ngal auf your pots longa minga e faale ni la ka ko vai ngal auf your pots e ni le oi ma e nga ma walalo le loto au nei le atua ma faia mea uma ina ia vi ia ile atua fa talo fa tu si vai ngal ma futa mai so fa me ke wa wa ko ngo le ma wanga ku fa talo fa si vai ngal e ma futa mai talo fa tu mai uncle Rafa Paulo le misio I think ko fa le ma ile ma futa mai ai mo to tua ai mai so sister ya lupe ma futa mai ngale Bella's kitchen I ngai tau ese ia I o samunda na ma futa mai au fenga renga mamalu e ma lo le soifua manuia ma lo fo le kuka mai ngale ne fia ngai male o le manga ye o le fale inga ngale ma futa mai so sister ya lupe soifua manuia le lo fo le tua ma lo fo le kuka ma lo nga sese ne oli ia ma lo fo le ona sa e pa lo fo le sunga le suni skelen le mafuta mai talo fa o li manuia ia tia fausi osi pe mai malo le fa so vi ia le li malo fo le sunga le sai vi ia le tua e pe mai lo mamali losa fa se sepa mai fu ia au her ka o awa le mawa o le manga lo fa sepa ia mawa oe ma ngal mo ko Bula sa o mai numa vai ngale matau tua manga lue ina ia vi ele tua mata mo fil fa so sis fa tai jema alo fa tu ko ka lo mali haleluya fia I lo matua nga please se you mo ka mai text saku tia fa
Te mo ka text ku le ngua. O si lo mo ko wale mga whaanga solo lang nga. Meripa oli Maria, hi to my Uncle Tito. Malo Uncle Tito luaiva vi ia le tua nana saulen. Vasoa Gemal Matai ono ve upetolu suma tolu le sa over ngei. Hi team today. Hi Tito, today is Friday. Ah so kan fa umba ko mengi Tito le mai. Hi team today. Today is Friday oi Tito. Awauri Maria atoanga fa wina malo le soifua. Kia ora. Ah, wow, praise God. Ia le tua pea se lo makua siri. Fatalofa, hi sister, love and blessing. Talofa atu. Ia fia lava oia i le tua o na whaia le e o mea. Umai te mana o ai mana ia fole wha asoa a le sunga ia olio. Ke whai ako oli sui ia e loku oi ari oli. E lotu au ari oli. Talofa ia netaro pati. Le salfa talofa. Talofa ya mama tua sivi, Giora, mai tahine, kika, manuia le onanga, tina, God bless, Lord bless, i malo le malo o pito, fe hake, langa le fatahine, mai ringo le konga, ya lwa kumalaka ko, pea lo makua sa le au. So se kua ngā ngu ko ke wha ngofa, o si lo makua, ko wha ngā soro langa i si lo makua, o lo makua ya soa ia. Hello, my beautiful sis. Alofa moema la inga, but alofa nga Gemma ma lole fa asoa fa tai to sivi. Auli manui ya to sivi mafuta mane auli. But alofa show para ya J Jimmy all the way from le marketi funga lei ina I Sabunta lo mafuta maisha para ya J Jimmy ma lole fa asoa sis kika via tama. But alofa fa filwa ya to the tino keriso. Ia tata temi waita e iwa minute o na tā lea o le itu la e tolu a pa lengi le ka kofika a. Ai ma ngaia o le whamanatu mo oe ma o le nei auli tā ua ia le whai o lo manuenga whai mea uma ina ia vi ia i le tua. Awane I ewa ai I leisi tangata a. Awange ewa ai wha asisi maka fo ingan leisi tangata. Ai ewa ai a o I le tua langa e eime wha o popo I le tua e fo e sili o ngā ko e vatu e le tua mea fo ia te oe a mai vea te o pea e whaia mea uma ina ia vi ia I le tua. On the road, pisi. Hi to my sister Blue, mafuta mai ngā I le Remnant. Ia ina I le radio ngā le Remnant Christian Broadcast. Mafuta mai show sister Blue, show brother ia Revival. Ia a mai se le sunga whainga ia Paula Marfatua ia Taiala. A mai se mama pa ese mafuta mai nai vai lima. A wauli manuia le lofa le tua. Ia, la lai salfa ta lofa show sister ia moana. A mai se show brother DJ Lavi. A wauli manuia brother. Ia, langa la vaenga lea logo fai e iPhone. E blue la wauli nge. Wala sfaraini. La lau fai e blue la ngangu lo makua fai ngale. What a busy day. Very busy. Ta lofa show cousin ya Barry Josefa. La vaenga is watching. A wauli manuia. Awauli manuia le lofa le tua. Ya mai basta. Awole lo kea le ngu o la auli le. Ya o pe ya lao sa le aula. Po siri. Le fe mai ia le sunga ya Mikaele. Afternoon sis moana. Good afternoon. Ia tatu pukalame na nea oli. Ia il fa soa fo I lunga tatu pukalame. Ai mesel tatu au tu le nea oli. Ia mana fo ile wo fo ilo mai fo ile sunga ya basta Mike. Lea ole fo I. O lea ua te tala loa ia I fo ile vai aso fo. Ia nisi fe o nanga mai Samoa. Ia o Amerika. Amerika Samoa. New Zealand o se talia. Lesi ve o nanga tatu e va ai lai nei. Whaia vi ia ile atua. Wako e wha lau kele wha ile atua. Lo whale ia, ma lo whale ia. Pea e whaia mea uma e vi ia ile atua. Kika a lo wha atu mo si au pele brada vau iwa whamanuia ile atua mo ulua masimanu we. Leo lo ka mama iwa. Le tua siri. Ta lo whamalo sister on sai malo Barry Josefa. Sunga ya Naya and Garen. A uli manuia le lofa le tua. Vi ia le tua. Ia a lofa atu. Ta lofa foi. Ia mafuta mai le vaenga food rescue. Ma le all heart. I ngai I Borirua. I so sister ya Yvonne. Ia mai se le whawhenga ya Tai. Ia ma so sister ya Siana mafuta mai ai. Vaenga o food rescue. Whape le kengo foi ngai Wellington. Ngai mai so free. E makoi free mea ia mamawa sa mawaise me ayola se faraile la to ia tato prokalame na ne oli vi ia le to fa tai fa mafuta mai le malu se tato tino o to ona minute o Natalia o le itu lai tolu ia momole atu fa fitai sunga fa ngai nga mola tu fa tua
ai mai se o ai lava sa mafuta ma tatou pukalame maua fo tatou pukalame sa like sa share ia ile anga leo le atua talitono tatou pukalame na ne uli anga le leile atu e fuafuanga lava singa umo le anga tu iai se upu fo i wale tautu mahalii se upu fo i wala avale ne uli ili tatou pukalame fa mangalo au ne le atua ia ile anga leo le atua e tiuti mafaiva o lo tutoyo le nei aso pa mamia fo ile atua ile hanga tu fo ile weekend ia ile anga leo le atua e tiuti mafaiva ia atatu pukalame na ne uli alofa atu lo bless and to fa soifua Fai mamo limau Jerusalem mama Yutaya umalava Osana Maria Eo oitulu ina olela lolangi Faa evangelia lela lolangi Le agusoe walata onapo Ote aluai Fa'amalo si ay awa Le fa'avay vai Awan ni o tutua Jerusalem Se ia mawa le mea Na fola ina Ay mawa o tu le mana E a fio I fole anganga Fai mamo limau Jerusalem mama Yutaya umalava Osama Maria Eo oitulu inga olela lolangi Faa evangelia lela lolangi Lenga lea e faa lia mai Anga sala No foto tonu ia te oto Eleva aya e mata To te whaia whailonga e siri Iloa To te tuma waila upu Mata uta uatu Ai mawai oto le mana Pe a fio I fole anganga Fai mamo limau Jerusalem mama Yutaya umalava Osama Maria Eo oitulu inga olela lolangi Fa'a evangelia lela lolangi Aulato fa'atasi lea Fea to ingunga Lau fai va fi wailoa Io lato lunga O ngangana ese walato Tala maiai O lea nganga pa ia lena Ufoa ina mai Launga pese mulimau Tala lelei Fa ama onita talo O fainga taso nei Taita ise tasi ina ia ilo Fa au la tanga O lea nganga pa ia o lea Mio tonu umalava Ai mawai o tou le mana E a fio I fole nganga E fai mamo limau Jerusalem mama Yutaya umalava Osama Maria Eo oitulu inga olela lolangi Fa'a evangelia lela lolangi Ai mawa o tou le mana Pe a fio I fole anganga
Jerusalem mama Ntaya umalaba Sa Maria Eo oy tulu ina olela lolangi Fa evangelia lela lolangi Fa evangelia lela lolangi Fa